10 di yüni nos ta bai tin un evento, un charla edukativo pa komunidat di Aruba, kaminda ku nos ta bai tin okulista di IMSAN Zuleima Laclé, ku ta bai bin duna informashon kiko diabetes su efekto ta pa ku un hende su bista. Esaki ta bai ta di 7 or pa 9 or, pero di 6 or pa 7 or nos tin chekeo di bista gratis kinana. Nos ta bai tin Eye Center di IMSAN ta bai bini i esaki duna e servisio aki gratis. Dus evento aki ta pa tur hende, no ta enfoká pa boso miembronan so? No, e idea tras esaki ta eigenlijk pa komunidat por bini, no? Haña informashon. Si bo ta un persona ku ta biba ku persona grandi, si bo ta un persona ku kisas gewoon kier sa un tiki mas di diabetes, bo ta sufri di diabetes i bo no tabata sa ku esaki tin efekto riba bo bista, bini, e ta un evento gratis, parkeo ta amplio i bo ta haña konosementu, bo ta haña informashon di kiko bo por hasi pa prevení ku awe mañan bo por pèrdè bo bista dor di diabetes. Nos tin kasonan di klientenan ku a pèrdè nan bista dor di diabetes. Nos tin unu ku a pèrdè na edat hopi yòn tambe dor di suku, dus e ta algu alarmante. Osea, hopi bia nos no ta para ketu ariba kosnan asina, no? Di chikitu nos ta wak muchanan ta kome suku, dus tambe nos ta purba di konsientisá nos klientenan tambe ku ta chikitu mucha, baha man na e suku, wak kon bo ta kome, pasobra na final tur esakinan tin efekto ora ku bo ta tiki mas grandi riba bo, no solamente bo salud, pero riba bo bista, kaminda nos ta enfoká tambe. Osea, inderdaad esaki no ta algu normal ku nos konosé, pero tin hopi mas ku djis e alimento ku ta hasi ku e bista ta bai atras, no? Awor ku nos ta konstante riba un telefon, e lus di e telefon ta hasi ku dado momento bo ta haña miopia, bo bista ta keda bai atras hopi lihé. Nos ta biba na Aruba, hopi hende no ta kana ku un bril di solo, solo ta seka bo wowo, dado momento bo ta haña glaukoma, preshon di wowo. Dus tin hopi otro kosnan tambe rònt di nos ku nos ta pasa den dje den nos bida diario ku tambe tin efekto riba nos bista. Nos ta wòrdu aserká dor di skolnan tambe pa duna informashon, konsientisá e muchanan tambe, kuida boso bista, pasobra e no ta fásil pa no tin bo bista i bo tin ku sigui bo estudio. Nos tin dos maestra ambulante ku ta hasi lo máksimo pa asina ei nos klientenan ku sea tin un limitashon di bista òf ku ta kompletamente siego por sigui un estudio meskos ku tur otro mucha, pero di mes e ta bin ku su risiko, e ta bin ku su kosnan ku bo sa e ta un tiki e mucha ku tin un bista tin un tiki mas, bo por bisa, benefisio di esun ku no tin su bista, pero no ta hasiel imposibel si pa esun ku no tin su bista. Eigenlijk si bo ta bini for di Morgenster, bo ta wak nos bòrchinan i bo ta sigui nan, pero si mi por splika un rato, si bo ta bini for di e krusada grandi di Morgenster, bo ta drenta, bo ta bin, bo ta e di dos birada na bo man drechi, bo ta haña nos gebou grandi kòrá ku gel. Si bo ta bini for di direkshon di FCCA Arubus por bisa, bo ta gewoon sigui e kaminda stret, bo ta pasa dilanti supermerkado di Primavera, bo ta bira na e promé birada na bo man drechi, despues bo ta bira e promé birada na bo man robes, bo ta sigui e pida kaminda, promé birada na bo man robes, despues e promé birada na bo man drechi bo ta sigui i e promé birada na bo man robes bo ta topa nos tambe. Dus nos ta hopi fásil, bo tin ku registrá sí pa asina ei nos tambe sa, pasobra e nos no por pasa 60 hende mirando ku nos zaal tòg ta limitá nos di esaki. Dus e ora ei bo tin ku registrá sí, bo por WhatsApp nos na 560 92 25 i asina ei bo ta manda bo nòmber i di esunnan ku bo lo kier pa kompañá bo e dia aki haña informashon i nos ta registrá bo i asina ei nos ta wardá bo tambe dia 10 di yüni.